kehidupan kita, kita perlu sangat, saya dan semua juga akan berlaku dalam kehidupan kita ini antara baik dan buruk, antara tinggi dan rendah, antara rasa nikmat dan rasa sesuatu susah, ataupun nikmat dan juga azab, ataupun sesuatu kesusahan, nikmat ataupun rasa ketidakpuashatian kita. Jadi akan berlaku gitu dalam kehidupan kita dua ini kita. Setelah dijelaskan, maka kita perlu duduk di antara kedua tu, antara siapa yang mengolahkan antara baik dan buruk, nikmat dan tidak nikmat. Jadi itu kita kena faham betul-betul sama-sama kita. Sebab kita tak mampu betul-betul. Kalau sekiranya kita nak memilih nak baik, tak mau buruk, tak mampu kita. Sebab dialah yang menentukan, bukan kita yang menentukan. Tapi bila kita duduk dengan dia, dia menentukan, barulah kita merasakan betul-betul aman. Apapun dia letakkan kita, ada nikmat atau musibah, kita tetap merasakan dia je. Dia tahu nak letakkan kita. Kenapa dia letakkan kita di sini, letakkan kita di sini pula. Semuanya aturan tangan kekuasaan dia. Semuanya perbuatan-perbuatan diri esa. Cuma kita jangan sekali-kali, saya pun sama-samalah kita, jangan kita lawan. Jangan sampai kita membangkang atau berbalah-balah. Sebab bila berbalah-balah menunjukkan kita ada keakuan diri. Kita rasa macam kita boleh atur. Padahal aturan Allah tu baik dan buruk tu adalah kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak baik ya kata dia. Tak boleh. Bukan pengaturan tu hak kita. Kita dibagi hidup pun, hidup itu Allah sendiri yang bagi, tapi dia yang tahu menyusun kehidupan kita, bukan kita. Cuma kita bermohon kepada Allah, jangan engkau biarkan aku menyusun hidupku, mengatur diriku, walau sekelip mata, walau sesaat, walau sedegup jantung. Itu doa siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun sendiri memohon kepada Allah sungguh-sungguh, jangan biarkan aku mengatur diriku sendiri walau sesaat, walau sekelip mata. Apatah lagi kita, Rasulullah SAW. Jadi duduk betul-betul. Tapi ini yang susah sekarang ni, orang kita nak memahami. Kerana kebanyakan mereka mengatakan mereka yang melakukan ibadah, mereka akan buat pengakuan. Padahal ditanya nanti daripada mana engkau dapat kekuatan untuk melakukan segala-gala yang kau maksudkan untuk engkau. Nanti jangan sampai tak boleh jawab. Sebab jawapannya yang menggerakkan kau, yang berkehendak, yang menyusun segala hidup kau adalah Allah. Kenapa engkau berbalah-balah? Kenapa engkau tidak menyaksikan bahawa akulah yang perbuatan segala-gala baik ataupun buruk itu? Akulah. Kata Nabi Khidir melubangkan perahunya yang elok tadi. Bukan engkau lah Khidir, tetapi akulah yang, bila semua daripada Allah, maka dia punya hikmah. Kalau sekiranya bot itu tadi cantik, pasti dengan orang-orang akan diangkat oleh lanun. Jadi pengetahuan yang di sisi Allah tu semuanya betul dan tepat serta sempurna. Cuma kita ni tak nak. Kita tak nak apa? Kita tak nak berpuas hati dengan Allah. Kita nak rasa keakuan diri, maka kita tak puas hati sesuatu ketentuan Allah tu. Wa na'udzubillah. Jadi sama-sama. Saya pun cukup takut saya. Kalau kehidupan saya ni ada rasa keakuan diri, saya takut. Sebab saya dah dibagi oleh Allah kefahaman. Bila ada ya keakuan diri kau, memang kau diazab lah. Kejap lagi akan datang azab tu. Jadi kita dah diberi pengetahuan begitu. Takut. Kita takut nak ada keakuan diri dah. Kita nak pegang dia je semua. Kita nampak semua perbuatan-perbuatan, kekuasaan dia semua. Baik di dalam diri kita, baik di luar, baik semua sekalian dalam kita tengok. Semuanya
Makhluk tidak ada kekuasaan apa. Semua Allah yang gerakkan, semua Allah yang bergiras, Allah yang bagi pendengaran, banyak mana Allah bagi penglihatan. Semuanya Allah. Sekali lagi saya bagi tahu, manusia suka berbalah-balah sesuatu yang Allah telah takdirkan, tentukan. Sebab mereka seolah-olah merasakan mereka lah juga Tuhan, iaitu boleh juga merubah. Jadi wa na'udzubillah, berlindung kita kepada Allah. Jangan sampai merasa keakuan diri itulah dinamakan berhala yang sangat besar. Bukan kecil-kecil berhala tu. Berhala yang sangat besar adalah rasa keakuan diri kita, bahawa kita lah yang ada. Payah nak hilangkan ni. Saya sendiri pun bertahun-tahun belajar nak hilangkan tak. Bukan senang, tetapi Allah itu sendiri akan memberi kemudahan kalau kita betul-betul hendakkan kepada Allah. Pasti Allah akan bagi. Allah tidak pernah menganiaya kita. Maka dia tahu ala tuju sebenar kita adalah Allah, lebur dengan Allah. Sebab itu yang diberi kepahaman di sisi Allah kepada kita, bahawa jangan engkau tertipu dengan apa yang sekalian alam aku nyatakan. Segala sekian alam ni apa yang Allah nyatakan, jangan kau tertipu. Pandanglah siapa yang menyatakan. Jangan kau nampak yang dah nyata tu, matahari ke bulan ke bintang. Jangan kau pandang tu nyata tu telah dinyatakan. Itu menyatakan aku tu yang menciptakan. Engkau harus pandang, melihat. Jadi melihat dengan mana? Sifat ihsan tu tadi. Yakin bahawasanya bahawa kita beribadah, kita melihat seolah-olah melihat Allah. Bukan maksud saya melihat tu Allah tu berbentuk begini-gini, bukan. Tapi penglihatan yang Allah beri, iaitu berbentuk keyakinan. Siapa yang menciptakan matahari tu? Itu yang kita nampak. Jadi matahari tu tujuan dia untuk menyinari cahaya. Jadi Allah tu lebih bercahaya. Allah yang menyinari kepada matahari tu. Percikkan sinaran pancaran Allah sikit aja jadi matahari. Kalau Allah tu macam mana sinaran pancaran nurnya tu tadi, meliputi sekalian alam, supaya jelas menyuluh bahawasanya akulah segala-gala. Sekalian alam ni menyatakan cerita-cerita tentang aku, kisah-kisah tentang aku, dan aku yang mengisahkan segala-gala. Malaikat, manusia, jin, iblis, setan, Ya'juj Ma'juj, Dajjal. Itu siapa cerita, siapa tu? Skrip siapa dia pakai? Siapa yang bagi kekuatan untuk tu? Siapa yang bagi kehidupan yang begitu watak-watak yang dibagi? Kehidupan dia bagi watak. Kalau malaikat ni watak apa? Tukang kira. Kalau cabut nyawa. Iblis watak apa? Kau bawa orang, dia tak kenal diri, tak kenal apa, kau bawa sesat. Dan kunci-kunci kau panggil semua Allah, semua daripada Allah. Selamatlah, amanlah kita bila kita faham gitu. Sebab segala sesuatu yang Allah ciptakan menyatakan siapa? Dia. Jadi ada nampak banyak lagi tak? Tak ada dua pun tak. Kita nampak segala sekalian alam itu Allah yang jadi. Allah lah penciptanya. Dan juga Allah lah juga yang bagi skrip-skrip tu kepada dirinya. Jadi adakah kita nampak lagi, dah disuluh lagi terang jelas dah kita dibagi kenal oleh Allah, dari Allah kepada kita, hingga kita tidak was-was lah lagi. Sebab apa? Allah tak pernah pun tinggalkan kita, dan dia ada je di mana-mana pun. Bukanlah dia ada banyak, tapi menunjukkan kekuasaannya itu tadi. Dia yang mengatur sekalian alam, bagi makan banyak mana, dia suruh malaikat ni semua. Ya Allah, hebat Allah SWT. Dia nak menyatakan diri dia jadikan sesuatu itu. Dan sesuatu itu jangan sampai kita tipu. Dia jadikan sesuatu itu supaya kita nampak dia dahulu.
Bukan untuk kita dinyatakan sekian alam ni kita lupa pada apa cipta tu. Itu silap. Maka mata kita tak dapat mentauhidkan Allah. Masih lagi kita berkeinginan hawa nafsu, amarah ke, lawamah ke, itu masih belum selamat lagi. Jadi usahakan sebelum kita wafat, usahakan cepat supaya kita dapat makam sekurang-kurangnya makam apa? Mutmain. Ya ayyatuhan nafsul mutmainah. Kalau kita ada marah, bahaya. Cepat kita cari jalan jumpa guru supaya dia menunjukkan kepada kita cara untuk mendapatkan jiwa yang tenang di sisi Allah. Jadi inilah kehidupan kita. Bahagia kita bukan sebab sesuatu yang selain daripada Allah. Bahagia kita adalah demi Allah. Kita letakkan di situ. Jadi keuntungan itu akan masuk, keuntungan yang azimah, yang sangat besar, di mana kita olahkan supaya manusia diri kita dan juga semua benar-benar mengesakan Allah. Dan kita tahu setiap perkataan kita, setiap pendengaran kita, setiap datang apa lintasan kepada diri kita, semua kita nampak daripada Dia tunggal esa. Maka itu kita tidak ada kerisauan dalam kehidupan ini. Melainkan kita risau bila kita lupa kepada Allah. Itu lebih kita risaukan. Alhamdulillah, pada malam yang mulia ini dikupaskan, dipecahkan lagi sedikit demi sedikit. Kita dibagi kita tahu bahawa kita mengecapi nikmat itu, nikmat durian musangking ke, nikmat nasi kandar ke, nikmat air minum yang lazat-lazat ke. Nikmat tu cepatlah kita tukarkan. Ya Allah, kalau Nescafe ni sedap begini, Engkau yang menciptakan tu lebih sedap. Jadi jangan lupa kenikmatan sesuatu itu, tapi kita memandang siapa yang menciptakan kenikmatan tu. Siapa? Allah. Jadi Allah lah yang selalu kita ingat dalam keadaan nikmat ataupun dalam keadaan ujian, musibah, dugaan. Dalam kita kena gitu, kita tetap juga, ya Allah, tak kira lah aku sakit di mana, tak tahan tu, tak apa, ya Allah, jangan sampai aku lupa pada Engkau. Aku takut ada keakuan diri aku, tolong ya Allah. Itulah harapanku ya Allah. Bila menghadapi sakaratul maut, kita tak ada boleh buat apa-apa, lemah longlai, tak bermaya, terus kemurungan kita bila dah nampak malaikatul maut dah sampai, nyawa kita dah tepat. Kita pula ada masalah dengan orang ni, jadi kita bertambah tak, aku belum sedia lah. Kalau tak ada. Sedia tak sedia, tepat Allah tahu. Dia nakkan kita selamat. Bukan dia wafatnya kita tak selamat, bukan. Dia bergantung kehidupan dunia ni lah. Kalau dunia kita dengan Allah tu kedekut sangat, nak ingat, lebih suka borak-borak kat luar kedai kopi berjam-jam sampai perkara-perkara yang penting kita nak cakap jadi tak boleh. Boleh duduk kedai kopi ramai-ramai, tak apa, tapi mesti buat undang-undang bahawa seseorang itu harus membawa kita ke arah mengesakan Allah. Jangan berlonggo masing-masing, buat hal masing-masing sampai daripada pukul 9 sampai pukul 1 pagi selagi tak tutup kedai. Kita berbalah-balah menyatakan kita ni yang melakukan ini, kita melakukan yang makin rancang. Jadi perhatikan dalam kehidupan kita, jangan sampai ada lagi rasa keakuan. Berhentilah daripada mengaku ada keakuan diri. Berhentilah, cepatlah singkirkan, cepat buangkan, sebelum nanti datang kehendak Allah benar-benar nanti, baru kita terperanjat, tolong hidupkan aku balik. Itu jangan, tak boleh dah. Dah sampai waktu macam-macam aku bagi peringatan. Kau senda gurau kan, kau main-main, kau kasih macam tak ada, dah mati nanti tak ada perjumpaan dengan Allah, perjumpaan dengan Rasulullah, orang-orang soleh. Kita tak yakin, bila tak yakin gitu habis, rosak akidah kita. Kita nampak, orang nampak macam Islam, tapi dalaman kita dah, iman kita dah tercabut. Jadi untunglah kita bila Allah dah memberikan kepada kita kefahaman yang jelas, nyata.
Matahari tu kita nampak siapa pencipta matahari. Bukan matahari tu Allah, bukan. Bentuk yang Allah jadikan tu adalah matahari. Jadi sekalian bentuk tu sendiri pun Allah jadikan, apatah lagi Allah masukkan sifat yang ada pada matahari tu sifat nur, cahaya. Tapi bukanlah matahari tu bercahaya, tapi yang nyuruh cahaya tu Allahu nurus sama. Allah memberi cahaya 7 lapis langit dan 7 lapis bumi, maka teranglah sekalian alam ni. Bila terang dijadikan matahari, bulan. Dia sebenarnya dah terang melindung-lindung je, main selindung-selindung. Bila selindung jadi malam, bila siang dia teropen balik dia. Subhanallah, hebatnya ciptaan Allah. Kita jangan membantah-bantah ya. Kita minta sentiasa Allah kurniakan kita warzuqnil fana'a anni. Kurniakan aku lebur di sisimu hingga tak ada keakuan diri. Kurniakan wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah. Bukan aku itu. Engkaulah ya Allah. Engkaulah yang mengolahkan kehidupanku. Jangan sampai ada rasa keakuan diriku lagi. Tolonglah ya Allah. Ini sangat penting ya. Tu. Buktinya nanti bila kita benar-benar nakkan kepada Allah, buktinya nanti Allah, kita dengar suara Allah memanggil kita dengan panggilan cinta dan manja kepada kita. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wad'uli fi ibadi wad'uli jannati. Wahai jiwa yang tenang, panggilan manja Allah kepada orang yang betul-betul dah leburkan, tak mau ada keakuan diri. Maka Allah leburkan lagi dengan memanggil, wahai jiwa yang tenang. Kenapa dia tenang? Sebab dia hanya dengan Allah, merasakan dengan Allah aja tenang. Untunglah. Bila kita dapat kurniaan, bersyukurlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana tak lama lagi kita menghadapi ke depan kita penuh kepayahan. Bukan saya nak menakutkan ikut kepada otak saya, bukan. Tetapi kita bersandar kepada hadis Nabi Muhammad. Kita ni berada di fasa kelima, fasa fitnah Dajjal. Zaman kita adalah zaman terlalu banyak sihir-sihir yang sangat halus. Masuk dalam badan kita, kita tak sedar dia dah mempengaruhi kita punya diri tadi. Hingga kan kita dah tak ada rasa segan silu, tak ada rasa hormat. Sebab akhlak kita dengan Allah buruk, tidak mengesakan Allah, buruklah. Kita rasa hidup ni suka hati akulah, dia bagi aku hidup, aku buat dia mana patut. Memang betul lah, memang kita tak ada daya upaya. Tapi perlu kita fahami betul.